Үтүө күнүнэн күндү доҕоттоор! Бүгүн народнай суруйааччы Софрон Петрович Данилов Өрөгөйдөөх юбилейыгар анаммыт Күндэлэс күннэрдээх сыллар диэн бырайыакпыт үһүс биэриитин ыытабыт. Бу биэриибит кини эдэр сааһын доҕоругар Сергеев Иван Анисимович доҕотторо уонна аймахтара ааттыылларынан Тообуска эбэтэр Тообуска ананар. Ону бастаан мин эйиэхэ слайдаларынан кэпсиэҕим, ол иннинэ тугу этээри гынабын. Сапрон Петрович доҕотторум наһаа үчүгэйдик ахтар, кинилэр тустарынан аҕыйах да тыл буоллар суруйар этэ. Уонна саамай биир дьикти хоһоонноох, ону ити слайдаҕа көстүөҕэ, ону ааҕан иһитиннэриэм. Пока соҕотохто эрэ. Бара турапта. Записка турарбыт. Туруор аһы даҕаны араара Үөрэн өрөгөйдүүр күммэр, мунчаарар тумнастар түүммэр, тахсыбаппын биир санаа миигиттэн, биир санаа арахпат миигиттэн. Олох модьоҕотун атыллыыр сахха, кырыыстаах туурдун биир сыллаахха, сэрии силлиэрбэтэх буоллун, сир-халлаан сиҥнэр быһымахха, 20 доҕорум сүппэтэх буоллун. Оччоҕо бүгүҥҥү өрөгөйүн доҕотторун үрдэтиһэн 20 төгүл улаатан дөбөлүһүөх этэ. Оччоҕо бүгүҥҥү эрэйин доҕотторум үллэстиһэн 20 төгүл ыччаан симэлийиэх этэ. Дьэ билигин слайдаларбытынан барыаҕыҥ. Уонна саамай дьиктитэ диэн баар, быйыл Сапрон Петрович 100 сааһын туолла. Оттон бу кини суохтуур ахтар, сэриигэ баран өлбүт эбэтэр сэрииттэн улаханнык араанньык буолан эмиэ олохторун ситэри олорботох доҕотторо эмиэ 100 саастарын бэлиэтииллэр эбит. Ол курдук тохсунньу ыйга Колмогоров Василий Егорович эмиэ 100 сааһын туолбута. Онтон Онтон муус устар 14 күнүгэр бүгүн кэпсиир тообуспут эмиэ 100 сааһын туолбут. Ол аата кинилэр эт саастыылар 1922 сыллаахха төрөөбүттэр эбит. Слайдаларбытын Бу диэбиппитин Тообус барахсан диэн ааттаатыбыт. Тообуһу Сэмэн Петрович сөбүлэрэ уонна Софрон Петрович Данилов 1939 сыллаах күһүнүттэн көрсүһээт даҕаны наһаа тапсан доҕордоһон бииргэ үөрэммиттэр. Эбиитин биир күн сэриигэ барбыттар эбит. Билигин ити аахпыт хоһоонум көстүөҕэ. Хайдах эрэ хаартыската бу маннык диэн сөп буолуо диэн Софрон Петровичка хаартыскатын итини көрдөрөбүт. Софрон Петрович тоҕуһун хаһан да умнубатаҕа. Кини бу Иван өлбүтүн туһунан сураҕы истэн баран, кини дьонноругар ити Таалай күөл оҥорбутугар онно олорбуттар эбит Сергеевтэр Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх дьоннор онно баран ийэлээх аҕатын көрсөн, кэпсэтэн, тообуһун туһунан радионан кэпсээбит эбит. Онтукатын эмиэ кумааларын быыһыгар кэнники булбут. Онтон биир үтүө күн үлэлиир хоһугар сааһырбыт дьахтар киирбит уонна Марковабын Екатерина Анисимовнабын диэбит. Ону Элбэх сыллар ааспыттарын кэнниттэн кини биллэн турар билбэтэх, ол гынан баран хараҕын Хаһан эрэ көрбүт наһаа билэр харахтарым диэн. Онтон тэтэрээти биэрбитигэр убайым Тообус диэни диэн Тообус Сергеев эн билэр буолуохтааххын диэбит Екатерина Анисимовна дьэ онно олох наһаа долгуйбут уонна ылан ол тэтэрээктэри көрөн дьиктилээхэй үчүгэй тэтэрээт эбит. Тообус бэйэтин хоһоонноро, онтон иккис тэтэрээт хам тигиллэ сылдьар, онно дьэ кинилэр литературнай куруһуокка сылдьан дьарыктаммыт, бэйэлэрэ уһуйбут араас суруйуулара да баар эбит уонна ол бэйэлэрин кытта кэпсэтиилэрэ күннүк курдук. Онон тохтоон бу кинигэтигэр санааларын туймуулара диэн кинигэтигэр ити Тообус диэн үчүгэй баҕайы ахтыы ахтыыны уһуруйбута, онон бу Тообус аата тиллэн кэлбитэ. Онтон иккис суруйуу Тообус туһунан Иван Сосин хаһыакка таһааттарбыта 1987 сыллаахха. Өссө дальше слайда. Ага. Тайах уол баара диэн. Бу бэйэтин биир дойдулааҕа. Дальше бардыбыт. Ага. Онтон бу эмиэ биир дойдулааҕа, аймаҕа Василий Иванович Мучин «Два солдата» диэн ити суруйуутугар Кыайыы 75 сылыгар бу маннык Эхо столицы диэн хаһыакка эмиэ кини туһунан итинник суруйуу тахсыбыта. Онон саамай бу суруйууларынан сиэттэрэн Мэҥэ Хаҥаластар суруйааччыларын уонна ааптардарын хомуурдугун оҥорбуттарыгар Дьообус аата онно киирбитэ. Следующий слайд. Аха, ити икки хоһооно баар уонна кини туһунан кылгас биографията олоҕун түгэннэрэ. Сөп. Уонна бу холобура кини туһунан кэпсээрибин, кинини үөрэтээри бу Софрон Петрович ахтыытын ааҕан бараммын аймахтарын көрдөөбүтүм. Ону бу Василий Иванович көмөтүнэн булаттаабытым. Холобура, Екатерина Анисимовна кыыһын уонна Хорообукка эмиэ дойдутугар Светлана Ильина диэн тообуһу үөрэтэр эмиэ аймаҕын. Онон кинилэр хаартыска ыыппыттара, кыра ахтыыларын. Онон син хайдах эрэ бу Доҕордорум Софрон Петрович өрөгөйдөөх үбүлүөйүгэр бу кинилэр эмиэ бэйэлэрэ өрөгөйдөөх үбүлүөйдээх дьоннор ааттара хайаан да ахтыллыахтаах диэн санааттан бу биэриибитин ыытабыт. Саамай хомолтолооҕо диэн оттон суолбут-ииспит суох буолан Мэҥэттэн даҕаны, Хаҥаластан даҕаны кыайан кэлбэтилэр. Ол гынан баран сатаан холбоммут буоллахтарына Зумҥа киирэн истэ олорор буолуохтаахтар. Уонна бу биһиги биэриилэрбит бары суруллаллар уонна монтажтанан баран ютубка тахсаллар. Онон син сэргиир дьоҥҥо киэҥ араҥаҕа хайаан да таһаарыахпыт. Тобус бу бэйэтэ киһити олорор 1994 сыллаах хаартыската. Ити ханна сэриигэ ханнык батальоҥҥа сылдьыбыта, хаһан ыҥырыллыбыта баар. Дэриэбинэҕэ Никольская диэн дэриэбинэҕэ Калужскай уобаласка онно көмүллэһиттэр эбит. Ону ити Тообус тэтэрээтигэр ол барыта суруллан Софрон Петрович эмиэ барытын ахтыытыгар үчүгэйдик суруйбут этэ. Бу сэрии этэ, наһаа уһуннук барбыта уонна ити тулар да барыта эмиэ кыргыһыылар холобура дьэ ити Москваны өстөөхтөрү кэлэрбэт гына Курскай, Дугабын, Смоленскай ити Инники кирбиилэргэ сылдьар Иван Сергеев ити олоҕун олох туһугар биһиги дьоллоох олохпут туһугар тиэрдэҕэ дии. Баран истибит. Бу карта баар. Ити картанан холобура ол Поволжскай уобалас уонна ити холобура тула барытын ханнык областар баалларынан көрөн ити 41 сыллаахха хайдахтаах кыргыһыылар баалларын киһи историяттан билэбит. Сөп. Бу хаартыскалар билигин интернет ситиминэн киһи элбэҕи билэр, онон бу Калужскай уобаласка именно ити Никольскай дэриэбинэтигэр бу кыһыҥҥы кыргыһыылар хаартыскаларын булан кыратык дьон-сэргэ маннык көрдөҕүнэ хайдахтаах ити кыргыһыылар буолбуттарын хайдах өйдөөн хаалыахтара диэн эмиэ ити эбэн килэрдибит. Бу эмиэ ити кэмнээҕи кыргыһыылар. Сөп. Аны братскай могилаҕа тообус көмүллэрин эбит. Бу Никольскай дэриэбинэ аттыгар сэрии босхолоотун кытта олохтоох дьоннор бу кинилэр тустарыгар кинилэри көмүскээн сэрии толоонугар охтубут дьоннорун барытын 190 киһини итинник братскай могила оҥорбуттар, ол дэриэбинэлэрин олох ортотугар баар эбит. Итинник бу көстөрүн курдук хаартыскаҕа ааттарын барытын суруйбуттар, онно оттон тообуус аата эмиэ ахтыллан турар диэн баар. Бу манна кыракый Ваня ийэтинээн, аҕатынаан түспүттэр. 1931 сыллаахха Манна эмиэ аймахтарын кытта эмиэ ити 30 сыллар саҕаланыыларыгар бу убайдаах эбит эбит эмиэ Иван диэн отунан баран эрдэ олохтон барбыт уонна ити кыра уол Тообус. Убайа аҕатын уонна ити аймахтарын кытта түспүт. Бу бииргэ төрөөбүттэрдиин миэхэ суруйан ыыппыттара. Сергеевтэр 1951 сыллаахха. Ийэтэ, аҕата ити ол балта Катята Кээтии диэн ааттыыллар. 1944 сыллаах Кинилэр дойдуларыгар тахса сылдьыбыттара Мэҥэ Хаҥаласка хоһооннору быһыыта көрдөххө. О, проводной берем. Это кыратык космическай туохтар бааллар, мэһэйдэр. Билигин көннөрүнүөхпүт. Слайдаларбытын салгыы көрөбүт. Салгыы бардыбыт. Бу ити инники хаартыскаҕа түспүт кэмнэрэ балтым кэлбитин кытта балтым наһаа таптыыр эбит. Бу кэлбит подругаларын кытта ити 41 сыллааҕа түспүт. Бу аймахтарын Иван Тимофеев диэн бэйэтин миэстэтинэн дьиҥнээх фамилията Сергеев диэн эбит, 1905 сылларга хаартыскалара. Бу хаартыскалары барытын хоһоонуттан Светлана Николаевна ити Сергеевтэр Сергеевтартан кинилэр дьиэтээҕи архыыптарыттан хаалбыт хаартыскалары бу маннык Ыыталаабыта. Бу былаана Екатерина Анисовна кыыһын Надяны, Надя дьиэ кэргэнин кытта уонна киниэхэ көмөлөспүт бу Хомойуох иһин, Светлана сайылыгар тахсыбыт, кыайан кэлбэт уонна бу туохпутугар эмиэ кыайан холбоммото, отунан баран көрдөһөр көрдөһүүтэ биэриини ыытан баран миэхэ запиһын хайаан да ыытаарыҥ диэн көрдөспүтэ. Бу тыһыынча 997 сыллаах хаартыска. Бу сокуон Данила ити кээтиини суруйбута баар. Билигин бу күн иннибэр олорор балтым Кээтии курдук сандаарыччы көрбүт Тообуугу, Ваняны, Иван Анисимович Сергееви хороччу улаатан эрэр, сахаҕа син үрдүк соҕус уҥуохтаах уолчааны аан бастаан 1939 сыллаахха күһүн көрбүтүм. Дьокуускайдааҕы педагогическай рабфакка. Ваня Аппааттан иккиттэн биир сыл хойутаан киирбитэ. Ваня биһикки көрүстэхпит күһүн тута доҕордоспуппут. Биһигини тиксиһиннэрбит суол литература этэ. Хайабыт да уус-уран литератураны, поэзияны муҥура суох таптыырбыт, суруйааччы буолуохпутун баҕарарбыт диэн ити ахтыытыгар суруйбута. Бу дьикти баҕайы хаартысканы бэйэбит пуондабытыттан булбуппут. Ону бу Дьокуускайга кэлбит үөрэххэ киирбит устудьуоннар бу холобура бу маннык фотосалоҥҥа итинник массыынаҕа киирэн олорон айаннаан иһэр курдук түһэн түһэллэр эбит этэ. Быыкаайа хаартыскаҕа. Онуоха бу хаартыскаларынан көрөн быһаардахпытына инники даалар олорор. Ортоку уола хайдах эрэ тообуус курдук дуу диэбит быһаарбыппыт уонна ити үһүс уол Сафрон Петрович куоракка саҥа кэлбит ити аата саҥа билсибит буоллахтарына 1939 сыллаах хаартыска буолуон сөп. Бу рабфакка үөрэммит оҕолор оттон тообус кэнники киирэн кинилэри кытта суох, оттон бу сокуон бииргэ үөрэммит оҕолоро, дьэ бу оҕолоруттан элбэх киһи сэриигэ барбыта. Ааспыкка Тимофей Сметанин туһунан кэпсиирбитигэр онно ахтан аһарбыппыт эмиэ Софрон Петрович бэйэтэ уһуйбуттан ити Ленинградка театральнай институкка үөрэнэ барбыт оҕолор эмиэ бу кинилэр кытта үөрэнэ сылдьыбыттар эбит. Онно ааттарын ааттаталаан, эмиэ ахтан, хараастан суруйбут этэ ахтыытыгар Софрон Петрович. Бу үөрэнэ сылдьар кэмнээҕи хаартыскалара бу манан курдук тообус эмиэ оһох курдук, ол гынан баран потом доҕотторо буоллаҕа дии, биир кэмҥэ үөрэммит үөрэммит дьоннор. Бу хаартыскалары Любовь Сафроновна ыыппыта, итинэн Софрон Петрович бииргэ үөрэммит доҕотторун үөрэтэрбин, кинилэр тустарынан кэпсиэхпин баҕарарбын билэр. Манна эмиэ ити үөрэммит уоллара, онтон ити Софрон Петровиһы кытта үөһэ турар уол ити Сунтаар Сунтаар уола эмиэ улахан суруйааччы, тылбаасчыт буолуо диэн эрэммит киһилэрэ эмиэ сэрии толоонуттан тахсыбата кыра-хара Василий Иванов кини туһунан биһиги ыам ыйын биэһигэр кэпсиэхпит диэн Сунтаардар кытта сүбэлэһэн ыытыабыт. Онно эмиэ онлайн тэрээһин буолара буолуо биллэн турар. Уонна куоракка ити өйдүүр аймахтарын баар буоллахтарына биллэн турар дьиэбитигэр кэлэн сылдьыахтара. Ону кытта ити быйыл эмиэ 100 сааһын бэлиэтээбит суруйааччыбыт, бары сөбүлээн ааҕар айымньылардаах суруйааччыбыт Николай Габышев олорор. Сэриигэ Сокол уонна бу Иван 27 күҥҥэ бэс от ыйын 27-тигэр ыҥырыллыбыттар, ити 1941 сыллаахха, онтон дойдуларыгар арахсыбыттар. Атырдьах ыйын үс күнүгэр уонна саамай дьиктитэ уонна биһиги кини син биир үөрэтэбит уонна хайаан да ахтан ааһыахпыт диэн. Биһиги музейбыт олбуоруттан манна военкомат баар этэ. Манна киирэн дьэ стройдаан, перекличканы ааһан, бу биһиги олорор музейбыт турар сириттэн кинилэр сэриигэ аттаммыттара. Билиҥҥитэ Октябрьскай, оччолорго уулуссабыт атын ааттаах этэ. Онон ити библиотекаҕа дылы тиийэн стройунан, колоннанан хааман бараннар ити проспекты тустун дьэ кинилэр Баркылаахха барка сатыы оннук стройдаан бараллар эбит. 41 сыллаахтан бастакы сэриигэ ыҥырыллааччылар. Уонна 45 сылга дылы оннук бары бу сиртэн, бу биһиги музейбыт турар сиртэн аттаммыттар. Оччолорго бу маннык борокуоттарга уонна трубнарга олорон аттаналлар этэ. Бу маннык борокуот кинилэри дьэ Иркутскай диэки илдьэ турдаҕа дии. Баран иһэллэр эмиэ тохтооннор араас сирдэртэн мас мастанан мастаналлар бэйэлэрэ. Ону кытта байыаннай үөрэх бараллар уонна атын оройуоннартан эмиэ сэриигэ барааччылары онно хомуйан ылан ылан Иркутскай диэки бара турбуттар. Уһун киэҥ сырдалҕаннаах айан. Сөп. Бу Сафрон Петрович кини ити сэриигэ ол ыҥырыллан тиийэн хаартыскалара хата дьолго бааллар. Үөрдэн кэлбитэ, учууталлаабыта, онтон эмиэ киһи ыҥырыллан баран эмиэ доруобуйатынан сыллан хаалбыта. Ийэ дойдутун көмүскүү сэриигэ барыан бэркэ баҕарар этэ, онон баран доруобуйата мөлтөөн иккиһин иккис таҥырыыга кыайан барбатаҕа. Бу буоллаҕына өссө ити арааһа бу Араппааны бүтэрбит уолаттар барыларын биир кэмҥэ ыҥырбыттар быһыылаах. Кинилэри кытта бу Василий Егорович Холмогоров эмиэ доҕордоро, эмиэ литературнай куруһуокка бииргэ сылдьыбыт киһилэрэ. Онтон Софрон Петрович туһунан наһаа үчүгэй истиҥ иһирэх ахтыыны хаалларбыт Василий Егорович Холмогоров эмиэ саллаат синиэллээх турар. Киниттэн эмиэ инники кинилэри кытта барсан баран ол Иркутскайтан Боровьетынан сыллан төннөн кэлбитэ уонна 1994 сыллаахха иккиһин баран илиҥҥи Японияны кытта кыргыһыыларга онно кыттыбыта. Дьэ бу Сокол Петрович атта Ваня биһикки 41 сыл от ыйын 24 күнүгэр бииргэ комиссиянан армияҕа ыҥырыллыбыппыт диэн ылыллыбыппыт диэн аҕыйах хонон баран атырдьах ыйын үс күнүгэр борокуотунан Иркутскайтан соҕуруу аттаныахтаах этибит. Ити күннээҕи көрсүһүүлэртэн бука хайаан да көрсүстэхпит, кэпсэттэхпит, өйгөр туох да хаалбата. Табууһу кытта ханна арахсыспытын өйдөөбөппүн, бука оччо-бачча бырастылаһыы эҥин суоҕа да эбитэ буолуо, тимир суолунан айаннаан истэхпитинэ, түүн-күнүс араас станцияларга бөлөх-бөлөх хааллартаан иһэллэрэ. Түмүк сирбитигэр Алтайскай кыраай Бийск куоратыгар тиийэрбитигэр күнэ суоҕа диэн Софрон Данилов ахтар. Уопсайынан бу наһаа дьикти ахтыы, холобура мин бэйэм тус бэйэм интэриэһиргиирим диэн ыҥырыллан дойдуларыттан бэбиэскэ тутан баран хайдах айаннаан Дьокуускайга кэлбиттэрин, уолаттара кэлбиттэрин, хайдах манна бу биһиги олбуорбутугар военкоматка лекция испиттэрин, онтон хаһыс чыыллаҕа ханнык борокуотунан айаннаабыттарын, ханна тохтообуттарын, кими кытта айаннаабыттарын ону наһаа интириэһиргээн ааҕабын. Ону бу Софрон Петрович ити ахтыыта сүрдээх үчүгэй ити аата кини бэйэтэ эрэ барбытын эбэтэр бу табаарыһын Уйбааны Ваняны кытта барбытын эрэ буолбатах. Ити Саха сириттэн барбыт саллааттар сэриигэ аттаммыт саха уолаттарын барыларын олохторугар буолбут буолбут суолу ити үчүгэйдик суруйар. Сөп. Тоҕус хоһоонноруттан маннык билэргит ити хоһоонноро бары киирбэтэхтэр, ол да буоллар, сөп. Ити оччо үчүгэйдик көстүбэт. Ол гынан баран наһаа үчүгэй сырдык иэйиилээх хоһооннор уонна уопсайынан бу кини хоһоон суруйарын кырдьык улахан тайаан тахсыахтааҕын оҕолоро Араппаакка бииргэ үөрэммит оҕолоро бары билэллэр эбит уонна кэнники элбэх сыллар ааспыттарын кэнниттэн Софрон Петрович улахан суруйааччы, биллэр суруйааччы буолан олорон, кини ол хоһооннорун хос-хос ааҕыталаан, өйүгэр хатаан хаалбытын төттөрү-таары сыымайдаан, наһаа сөҕөр-махтайар, кэрэхсиир. Итиннэ өссө бу эмиэ кылыыһыт долгунун Бу хайдах курдук бэргэҥҥэ этиллэрий, ким маннык этиэҕэй диэн Софрон Петрович наһаа кыракчаан суруйбута ахтыытыгар баар. Сөп. Бу буоллаҕына эмиэ икки хоһоонун ити хомуруунньукка Маарын этин аһарбыт хомуруунньукпар Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх суруйааччылар уонна ааптардар киэннэригэр онно булар этэ. Тоҕус суруктарыттан кини сэриигэ аттанаары олорон суруйбуттан билигин суругар дылы суруктара баар эбит ол тетрадка. Онтон бу киһи саллара эдэркээн уол хайдах курдук маннык дьонугар даҕаны балтыгар даҕаны суруйбут тылларыттан киһи билигин даҕаны ааҕа-ааҕа уйадыйар, хараҕын уутун кытаммат. Ону холобура бу кинигэр мин күн сиригэр 20 эрэ сыл олордум, туох да куһаҕаны тардыаҕа дуу, дойдубар дуу олорбуппун өйдөөбөппүн. Кими да кытары өстөһөн көрбөтөҕүм. Оннооҕор биир да сүүрэр кынат атахтааҕы, кытар кынаттааҕы дьабараны, куһу-хааһы да бэйэм илиибинэн өлөрбөтөҕүм диэн. Бу маннык курдук ыраас, үчүгэй иитиилээх оҕо барахсан ол ити сэрии саҕаланаатын ол алдьархайдаах кыргыска киирдэҕэ дии. Сэрии, өлүү-сүтүү төһө да кутталлаах буолбутун иһин, куттанары-чаҕыйары билбэппин. Кытаатан тулуйуҥ, өйүм-санаам дьэҥкэ. Сүрэҕим бөҕөх, эргиллиэм, эргиллиэм. Ити кини алтынньы икки күнүгэр 1945 сыллаахха буруйбут. Уонна бу сэриигэ элбэхтик да киирдим. Ол тухары 15 сыыллаҕа буолбут аан маҥнайгы кимэн киирии курдукка түбэһэ иликпин. Ол да буоллар эрэниҥ, мин куттаммаппын. Бу эмиэ ити 41 сыл сэтинньи 22 күнэ. Аҥардас 1941 сыл диэн бу даата ыйыллыбыта ити хайдахтаах курдук кыргызтар буолбуттарын оттон историяны билэр киһи барыта бу манна чаҕыйа көрүөхчэ ити эдэркээн уол бэйэтэ дьонун курдук оннооҕор куһу хааһы өлөрбөтөх дьабараҕа илиитэ барбатах киһи итинник сэймэктэһиигэ киирэн куттанар диэни билбэккэ ийэ дойдутун көмүскээһиҥҥэ туруммут. Сөп. Уонна бу бүтэһик суругар мин үөрэхтээх культурнай киһи буола үүнэр санаалааҕым, барыны бары билиэхпин баҕарарым, үчүгэйгэ дьулуһарым. Үөрэҕи сахам норуотун, сахам сирин таптыырым, мин сыалым суруйааччы буолар этэ. Ити тыллары Тообус бэйэтэ ананан тардыбыт диэн Софрон Петрович бэлиэтээбит. Оо, үгүһү, элбэҕи, үчүгэйи кэлэр кэскилбитин саныыр этим. Олору хайаан да толоруом эбитэ буолуо ээ. Тугу саныырбын толорбот буолбат этим диэн. Бу бүтэһик суругуттан итинник устан ылбыт Софрон Петрович. Дьэ, ити курдук кылгас кэпсээммитин түмүктүүбүт. Окунан баран Тообус олоҕун үөрэтии өссө салҕанан барыа диэн бу уонна дойдутун дьонугар улахан махтаныахха сөп. Бу хайа буол баара диэн бу маннык талааннаах дьоннор ийэ дойду көмүскэлигэр баран олохторун толук уурбуттара диэн холобура дьоҥҥо-сэргэҕэ уонна бу тообул суруктара төһө ити Софрон Петрович суруйбутунан билиҥҥи хайаан да наадалаах патриотическай иитиигэ хайаан да көмөлөөх буолуохтара диэн бигэ эрэнэбит. Онон өссө төгүл этиэм этэ бу сэриигэ баран өлбүт, сэрии толоонугар хаалбыт доҕотторун Софрон Петрович олох олоҕун бүтэһик күннэригэр дылы суохтуур, күннэри саныыр этэ уонна ити уопсайга олорон үөрэнэ сылдьан хайдах курдук эйэлээхтик олорбуттарын ол эмиэ билиҥҥи эдэр ыччакка ити туһунан кэпсиир наадалаах буолуохтаах. Кинилэр хосторугар Василий Егорович даҕаны ахтыбытынан дьэ бары хоһоонунан тыыммыт ыччаттар олорбуттара ити Сэргэлээх Сэрбаа диэн уоптаҕа уопсайдар тутуллубуттарыгар онно олорбуттар эбит. Соппуруон убайын кытта иккис этээскэ, оттон бу атын уолаттар ити тыаттан киирбит уолаттар эмиэ атын хосторго түбэһэн уонна ханнык хоско элбэх үһүлээх даҕаны онно литературнай салон курдук мөккүөр бөҕөтө бэйэ-бэйэлэрин хоһооннорун ааҕан кириитикэлэһэн да ылаллар эбит, хайҕаһан да ылаллар эбит. Онтукатын эмиэ Софрон Петрович ахтыытыгар сүрдээх үчүгэйдик суруйбут этэ. Биһиги ол оччотооҕу ыччаттар дакылаат иҥин диэн сурунар эбиппит санаабыт хотугун диэн. Оттон Василий Егорович Колмогоров аттарынан дьэ бу Софрон Петрович хайаан да бэйэтэ бастакы үөрэммит сылыттан дьикти бэйэтэ итинник үгэстэри олохтообут. Ол курдук, өрөбүлгэ диэн кинилэр хайаан да уопсайдарыттан тахсан, куораттарын эргийэ бараллар эбит. Онно сылдьан бу ким диэтэй, бу манна ким олорбутай, манна туох событие буолбутай диэн оннук гынан бу куораттарын оннук үөрэтэн, бэйэ-бэйэлэригэр кэпсэтиһэн, ол быыһыгар олоҥхолоро диэн, остуоруйалара диэн итинник сүрдээх эйэлээхтик уонна ахтыытыгар хайаан да биллэн турар эдэрдэр эдэр курдук мөккүһэн иҥин ылар этибит, сорох-сороҕор кыратык туохтаһан уолуктаһан да ылыахха сөп этэ диэн ол ааһатыныгар ол барыта умнуллара диэн уонна ол бэҕэһээ иирсибит курдук дьоннор сарсыныгар куустуһа сылдьан кэпсэтэр этибит диэн. Онтон бу Пушкин уулуссатыгар ити Сергеевтэр дьиэлэригэр Кабус оронугар кинилэр хоонньоһон хаста эбит ол хоммуттар хоһооннорун ааҕаллар, сырдыгы ыраланаллар, айымньыларын бэйэ-бэйэлэригэр ааҕаллар эбит. Онон ити быйылгы Софрон Петрович сөпкө да этэ, бу өрөгөйдөөх күннэригэр ити сэрии буолбатаҕа эбитэ буоллар, доҕотторум үрдэтиһэн 20 төгүл улаатан дэбилийиэх этэ диэн өрөгөйүм. Оччоҕо бүгүҥҥү эрэйим доҕотторум үллэстиһэн 20 төгүл куччаан симэлийиэх этэ диэн. Сэриигэ бэйэтэ ыҥырыллан бэйэтэ сэрии алдьархайы аҕаларын сэриигэ кыттыбатаҕын аанньа иппит-көрбүт буолан Софрон Петрович бу сэриигэ сүтэрбит доҕотторун ити курдук истиҥник ахтар этэ, кинилэри олоҕун тухары суохтуур этэ. Олортон биирдэстэрэ бүгүн кэпсээбит киһибит Иван Анисимович Сергеев Дообус. Махтал.